Terima kasih masih di Sapa Indonesia Pagi, Saudara. Timnas Indonesia menggelar pemusatan latihan perdana di Bali. Baru 23 pemain mengikuti latihan yang dipimpin oleh Patrick Kluivert. Latihan yang digelar di Bali United Training Center baru diikuti 23 pemain, antara lain Ole Romeny, Marselino Ferdinan, hingga Ricky Kambuaya. 9 pemain yang belum datang seperti Mees Hilgers, Paes, hingga Jay Idzes masih dalam perjalanan menuju Bali dan mulai ikut berlatih hari Selasa ini. Di hari pertama, skuad Merah Putih baru menjalani menu ringan latihan lantaran para pemain masih dalam kondisi lelah akibat jet lag dan letih berkompetisi. Well, now we're going to train. This is the first time that we are on the pitch, so we got more time than in the first games against Australia and Bahrain. So we really have the time to train the exact things that we want to see back in the game.